Lăng Mi lĕ tơdah ñu blah wĭt gih mới chịu trách nhiệm. Samơ̆ mông anŭn yơh, arăng lĕ Mi kơ thua, Mi đuaĭ, Mi kơ rút yơh. Arăng rút, yơh arăng thua. Yơh. Yua anŭn Mi ñu mâo ý kiến, hrup tơm mơ̆ ñu kiăng kơ mâo năm sư đoàn. Sơn chiến. Tơdah ta dưi grong hăng ƀing cộng sản anai, ta dưi iâu wĭt ñu dơ̆ng. Nao kơ ta, ta mĭn. Anŭn lĕ mơi mĭn. Kâo wơ̆n kơ, ƀing anŭn kơ ñu đồng ý mơi mơ̆. Samơ̆ Yuan tổng thống Thiệu ñu huĭ ƀiă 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 anŭn lah. Hơn nữa là ñu ƀu dưi ngă kơ yua dah áp đảo kơ ƀing quốc hội. Bây giờ gơ̆ prŏng čan gơ̆. Tơdah tổng thống Trump anai, quốc hội không đồng ý. Tổng thống Quốc hội đồng ý anai, ñu dưi ngă anai yơh. Quốc hội đồng ý lăm dưi ngă lăm mơi. Lĕ quốc hội đồng ý là tơ, anai mơi đồng ý dŏ ih čang đơi ngă. Đa, nó đang thế. Bây giờ, tơ kâo anai là tổng thống năk Đêga, ƀu mĭn mơ̆. Hơčô lĕ tổng thống mơi duyên tổng thống mơ̆, mă čăm tổng thống mơ̆. Tui nó ƀâo kơ ƀing ñu. Kâo ruă kơ tih lĕ, ih tổng thống mơ̆ ai à? Kâo čang, kâo čang, ruă kâo. Anai ngă mă bruă sơ khơi anai, ruă kâo mơ̆ mơ̆ pĕ đih mơ̆n. Pla pơtong tổng thống pơtă thôi, ơ. Jai ta pơtong tổng thống lĕ hiư̆m anŭn. Mơ̆ kâo lĕ tơdal mơ̆ lŏn ia kâo hơdip mă tloh hrơi tŭ mơ̆n lĕ djai. Ia pah. Brơi gơ̆ ngă. Kâo ƀuh rơngiă, rơngiă yơh, ơi mă kơ. Kâo lĕ anai yua ta ƀu rơngiă anai ta rơngot ană ƀôn sang, ană biă, ană čô ta lĕ. Yua anŭn ta gir. Ta tui duah lăn nhẹ nhàng. Tui duah lăn chính chắn. Ta ngă. Kâo ñu ƀĕ ta mơ̆ kơ lĕ. Liên Hiệp Quốc không thể giải quyết được. Nhưng mà ai sẽ giải quyết được? Người Mỹ. Tức là người Mỹ là nằm trong năm Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc. Đấy, nhớ đuôi. Liên Hiệp Quốc lĕ là 100 hay là 200 quốc gia đứng đó để nói lên những cái gì xảy ra. Còn Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc là hlăm anŭn, mâo Mỹ anai, mâo Anh anai, mâo Pháp anai, mâo Nga Xô anai, mâo Trung Quốc anai. Ƀing ñu. Tơdah hlăm tlâo ñu anai, rơma ñu anai lĕ, tlâo čô djru, ok. Ƀuh ƀĕ ta mâo. Čăm hlơi pia pơ̆ng ta, thì Mỹ. Ô, čô, kâo lĕ, kâo nghiên cứu mă tui lĕ, nghiên cứu kơ anai, nghiên cứu, kâo nghiên cứu hơget, kâo anai, dlô kâo anai, kơ lĕ, kŏng lĕ lah. Kơ tha, ta kơ tha lĕ. Thâo đuaĭ dơ̆ng kơ hŏ. Anŭn anai ƀing ta đa anŭn, kơ dlô mơngač biă thơ, kơ đa tui anai tui anŭn, thâo khĭn dah, čô, kơ lĕ pă rĕ. Khĭn ta. Kah lĕ drah kơ anai ñu ư dŏng lĕ, ƀu thâo riăn dơ̆ng tah. Hơdip tơm anŭn đa lĕ Ơi Adai wai lăng wai mă lŏ yơh, hmâo tơm anŭn ih ƀuh arăng đa phrâo, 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 anai đôč ƀuh čơlai, čơlai. Ơi Adai wai lăng ta yua dah kiăng tơlơi hơdip ta hiam, ñu yua thoải mái biă anŭn. Ta hmâo arăng lu ôh anŭn hơdip, Ơi Adai wai lăng ta sui mơ̆n lah. Kâo lĕ lu mă čô anŭn, anăp anai, 30 anai mơi pơjơnum abih ƀing, hlơi ƀing dah, ƀing mục sư nao lah. Ih dah kâo tăm brơi kâo lĕ jăm. Kâo lĕ mục sư lĕ chủ čan. Čien, kon čien. Dah lĕ mục sư ƀu thâo ƀuh kon čien ñu ruă pơ adih, sĕ pơ Thái Lan anai, sĕ pơ ƀôn lan tơ adih. Ñu mă kiăng ñu ruh tŭ ta, mă kiăng mŭt hlŏm mă. Ti ngă kơ lĕ mục sư lĕ. Anŭn yơh. Yua ih lĕ đòi. Mục sư či kâo pơtlaih mơngăt gua, kâo ƀu dưi ngă kơ đĭ čar. Hlơi lĕ. Yêsu gơ̆t ñu djai. Kơ đĭ čar. Lah. Ñu djai ñu pô čang hrĕ pơtlaih ƀing ta. Yua kơ ta pô djai ta pô čang pơtlaih ană ƀôn lan ta pô lĕ. Tui mục sư nao. Anai mục sư ană triu brơi djai ƀơi lăng, mục sư ƀu djai, mục sư arăng yap ngă kiă triu apah anŭn yơh. Kơ tla. Đó là, čô, đó là cái chính. Ơi Adai lĕ. Ơi Adai lĕ. Anŭn ñu lĕ. Amăng 100 drơi triu luč. Anŭn. Amăng 100 drơi triu, sa drơi triu luč. Pô wai triu, pô wai triu anai, ñu rơngot mă. Rơngot tơduah khŏm ƀuh drơi đôč wĭt. Glăm ba truh pơ tơpul triu ñu. Sao? Ta anai kar kaĭ. Hàng trăm nghìn người. Anai lu čĕ ƀing ta čĕ đơ. Ƀơi Thái Lan dih, gần 2.000, 3.000 gì đó. Laih dơ̆ng ƀôn lan ta dih, bru bra đa la čăm đa rơbeng. Có phải là con cừu không? Có phải con chiên không? Mà tại sao ƀing mục sư hay là ƀing mă bruă Ơi Adai ƀu kiăng mĭn lĕ anŭn? Anai, kâo đaŏ gơ̆t kơ bơngăt jua. Či tơƀuh bơngăt jua. Anŭn ƀing hrĕ ƀu kâo ñu lĕ, pơgih anai. Ơ, mơi ƀu dưi ngă kơđi čar, mơi kơnơ̆ng tui duah kiăng kơ tlaih bơngăt jua. Kơ lĕ hơi. Ih lăng phun keo dih mơ̆ bơngăt mơ̆. Kâo tơlơi ñu anai kâo brơi ñu lăng lah. Ih lăng phun keo mơ̆ bơngăt. Dah ƀu hmâo phun keo hĭ tơ hmâo bơngăt lĕ. Ră anai tơ ih kiăng xác minh ih pô rơbat wơ̆t. Ih ƀu hmâo bơngăt ih pô. Tơ ih rơngai kơ, kơđeh sa rơngai kơ, bơngăt jua mơ̆ rơngai hă. Kơđeh sa djah djat, keo djah djat. Ră čuh kơ ñu tơ kơ dih. Anŭn yơh. Djơ̆ lĕ lĕ đơi, djơ̆ ih puai tơ ñu, anŭn ñu mưn yơh. Tăm ră anai čong. Gơ̆ anai či gơ̆ ta lĕ djơ̆ pran ñu anai či ta, anŭn yơh. Lĕ lu dơ̆m ñu lĕ, anŭn, nem hiu, kơ lĕ gơ̆. Ih pô anŭn kơtang đơi. Kơ lĕ anai kơ pô dơ̆m. Kơ pô lĕ pô. Yua kơtang, anŭn lĕ đúng mà. Yua kơ hiăp, kơ pơhiăp anŭn. Hiăp hră Ơi Adai. Ơi Adai pơhiăp. Kơ lĕ tui đuč. Anai lĕ kơ pô kơtang. Yua kơtang. Yua kơ pô kơtang. Anai kơ ƀuč bĕ, kơ đuaĭ lŏ tŏm kơ jơtu ngă ƀơi anai. Kơ tleh lăng dua kơ. Kơ mơ̆ dŏ dŏng dŏng bĕ. Pơgi dah kơ thâo ƀơi anai ngă pơgi. Mơi kơ lăng. Dah kơ brơi mơi wĭt, lĕ wĭt, ƀu brơi wĭt, mơi djai hlâo ƀơi anai tŏm dih. Djai lŏn čar Mi tŏ. Lah. Djai čar Mi anai. Ƀing ñu djai hlâo, ih lăng, ƀing ñu ƀu ngă bruă lah, ƀing ñu ƀu ngă bruă, ƀing ñu djai lah. Ih lăng ană ƀôn sang ƀuah ñu mơ̆, Ơi Adai ƀuah ñu mơ̆. Ơi Adai pia ƀing ñu đa pơmĭn kiăng ngă bruă ƀôn sang anŭn. Ƀu ngă ôh. Ih lăng sa blư̆ kơ lĕ anai, sa čô mơnuih ñu phản pháo ƀơi tŏm. Kơ lĕ ta rai pơ anai. Tơña ta pô. Yua mơ̆ hă. Ta rai pơ anai. Ta hmâo lĕ pơk sang đang hma. Ta hmâo anŏ dŏng đang dŏ. Samơ̆ mơ̆ ta mĭn. Kơ ƀing hlơi kơƀah kơ ia rơpa kơ sơi. Kơ lĕ gih lăng bĕ Mathiơ 25. Dơ̆ng mơ̆ng glông 30 abih. Anai Yêsu lĕ. Kâo bơni kơ ƀing dŏ gah hnuă kâo. Ama kâo pô bơni hrih hiam kơ ñu. Mơ̆ng kơ dŏ mơhlŭn ñu ba anai sum ao, pơčut sum ao. Mơ̆ng ư ia, ñu ba, mơhao ia, ñu ba anai ia, pa sơi, ñu ba anai sơi. Mơ̆ng kơ ruă duam ñu nao čuă, mơ̆ng dŏ sam nă ñu nao lăng. Ƀing gah iâu. Ƀing ƀrưh, ƀing mưč kơ ană kơ ama kâo. Mơ̆ng kơ ư ia rơpa prŏng dŏ hlŭn tah, lĕ dŏ sam nă ruă duam kơ nao čuă. Khua ƀing mơi ƀuh ih tui anŭn. Anŭn Yêsu lĕ. Gih mă kĕ tơgơi hlŏng lar mă wai apui. Yua anŭn kâo hrĕ mơ̆ng anŭn čô. Yua anŭn kâo hiăp Ơi Adai, yua mơ̆ soh ta, yua mơnuih arăng ƀu năm ngă ƀing hiăp ƀlŏr anŭn, ƀing ñu mă bruă lŏn ala, mă bruă kơ yang sat anŭn, kơnơ̆ng ñu ƀu ngă ta, ñu jao Ơi Adai ngă, ñu ta jao Ơi Adai ngă ñu lĕ. Anŭn, ñu lĕ bơni Ơi Adai. Anai kâo čang tlao mơ̆ kâo čang nĕč mơ̆. Bơni Ơi Adai ba hrơi mơi anai truh čar Mi. Kâo lĕ wĭt hă. Anai hă ñu ba hrơi tih par hă, ƀơdah kơ kơdâo ju hă. Mơ̆ pô mă bruă. Lah. 36 čô hrơi hlâo, mơi mă bruă. Lĕ anai đah wĭt mơi, tơkŏ mơi dơ̆ng. Ba hrơi tơ rơbeh kơ 1000 čô hrơi pơ anai. Dơ̆ng mơ̆ng ƀing mă pel hăng đuaĭ. Truh kơ ƀing anai, ƀing mă čam hăng đuaĭ. Hrơi anai kơtŭt wĭt kơ mơi kơ dơ̆ng. Chính sách mơi dŏ djă, thâo thâo luč mơ̆n. Hrơi anai lĕ mă thom, đuaĭ anai abih mă thom. Hă, mơi tơ tơ, kơ đe lăng kơ čin anai nao, kơ hrơi tui kơ tlĕ rơngai leh. Kơ tui ruah čuan mă. Sa năm đă đŏng kơ mơi kơ. Năm djik djak kơ mơi, kơ mă tŏt kơ tăm pah anai nao kiăng djai lah. Čih hră mơtam lah. Lĕ kơ mă tŏt kơ mluk, ƀu thâo phe pho djŏp yơh. Mă tŏt iâu hrơi pơkâo. Kâo juh ñu. Kâo laĭ kơ anai. Amăng hră hiăp ñu laĭ, hlơi pô laĭ kơ pô anŭn mluk, pô anŭn Ơi Adai mơ̆n kơhma̱l. Pô anŭn mluk. Mluk hloh kơ ta. Ơi Adai mơ̆n kơhma̱l. Ñu laĭ ƀu dưi djik djak kơ hlơi pô. Ơi, ƀu dưi ƀrưh mơyah kơ anŭn prin tha wa met. Hlơi pô djik kơ adơi ayŏng ñu, mluk pô anŭn soh. Ơi, ñu ƀu lăng kơ hră. Kơ lĕ trơ̆ tăm hning kơ anai. Tăm hning. Lăng đĭ. Kơyâo bơrkal. Ñu ƀu lui ta ôh. Sĭt ta nao lŏn tơpă ñu ƀu lui ôh. Anŭn yơh. Anai lĕ čô ai lĕ lăk kâo anai. Tơdơi mơguah mơtam. Tŏ ŭt yơh lĕ. Yơh. Yua kơ kâo kiăng. Kâo lĕ bằng thơ kâo. Tơdơi mơguah, mơguah kâo iâu laĭ nao kơ ƀing ta, iâu laĭ nao pơ Thái Lan, iâu laĭ nao kơ ană ƀôn sang ta tơnap ñu. Rơkâo khua pap brơi kơ mơi. Rơkâo khua pap kơ mơi. Ih pơtlaih lĕ ană Israel. Laih dơ̆ng mơ̆ng lĕ pô ih mơit anai. Môis. Sa Môis luč dlông čư̆ tui ñu. Yua kơ arăng ƀu tui ñu. Tăm ñu brơi Yôsua, ba wĭt ƀơi čar Kanaan. Ră anai čar ring prŏng krin, drŏng sah, rơgơi hloh. Anŭn ih pap brơi mơi đaŏ mă. Brơi wĭt pơ lŏn ta ia čơngeh. Ih jao lĕ kơ ƀing mơi. Mơi ƀuăn tơnap ih. Mơi mơnă djă grŏng klam kơjăp. Ih đa đưm hlâo mơi dŏ kơ tơlơi mluk mgu, ră kơ ƀing pet, ră pơmluk, ră đăp lor kơ ƀing mơi. Sa anai tơdah ih brơi mơi wơ̆t anai. Ană ai ñu huai thơ. Kâo iâu laĭ anai nao čô. Iâu laĭ kơ tổ chức tơ anai, kâo iâu laĭ. Ană huai. Lu kơ.